¿Cómo se traza la letra X? Se traza en dos partes, pero ¿qué crees? Tiene tres sonidos diferentes. La X suena como J, como J, en la palabra México, mexicano. Observa cómo hasta el final se ponen los trazos últimos. También puede sonar como X, como en taxi. En taxi suena X, o éxito. O bien también la X puede sonar como S, como en la palabra xilófono, o bien en Xochimilco. No olvides que la X tiene tres sonidos diferentes. Suena como, suena como, y por último suena como